Ниту еден народ не бил толку угнетуван и тероризиран како ова етничка група. Низ историјата постојат голем број на историски факти, со што се се соочувале во Европа по нивното емигрирање во Индија. Но пред да стигнеме до овие историски факти, мал дел на историски час за историјата на потеклото на Ромите, велам историја онаа која повеќето ја знае. Античката историја на Ромите останува составена од хипотези. Не е познато дали тие биле парохиска група, што живееле на работ на индиската цивилизација, членови на една или повеќе хинду касти, или пак според некои нови истражувања, потеклото на Ромите треба да ги бараме во староеврејските антички племиња. Нивното емигрирање од Индија започна во петиот век, но масовната емиграција започна во почетокот на 11-тиот век. Прашањето зошто никогаш не се вратиле во својата прапостојбина, туку се одлучиле на долгите макотрпни патувања кон непознатото, се сведува на три текста датирани 1422, 1590 и 1630 година, кои утврдуваат дека на овие датуми Ромите се сетиле на нивното потекло, кое било опседнато со легендата од своите прататковци за еврејското египетско потекло. Првите миграциски племиња стигнаа на Балканот уште во шестиот век. Нив им се приклучија и други племиња кои покасно емигрираа на Балканот. На почетокот на 16-тиот век, Ромите стигнале до сите земји на континентот, вклучувајќи ги Русија, Скандинавија, Британските острови и Шпанија. Од 14-тиот век, во романските кнежества, Ромите биле робувани за да ја надоместат економската и демографска криза, предизвикана од напредокот на Турците. Во 1385 година, Дан Први, кнезот на Влашка, романско кнежество, донирал на тамошниот манастир Тисамана земјишен имот и 40 ромски семејства кои робуваа на манастирот. Ова ропство од пет века заврши во 1857 година, кога Букурешт, по интервенцијата на Наполеон Трети во 1856 година, донесе закон за ослободување на Ромите и со тоа ги ослободи. Во Франција, првите Роми се пријавени во Макон во 1419 година. На почетокот тие биле добро прифатени како аџи, кои преку писма од локалните благородници, императори, дури и папи, биле заштитени со такви укази. Во 15-тиот век нивната заштита не важеше повеќе. Првите кои се предомислија била Германија, која плаќала платеници за да ги исчистат градовите од ромските номади. Овој став се зацврсти во 16-тиот век, кога Ромите биле обвинети за небрежност, тргување со ѓаволот, шпионажа во корист на сарацените, потоа за кражба на деца и канибализам. Тие се прегонувани заради едноставниот факт дека се цигани кои шетаат од еден регион во друг, од една во друга земја. Поради ваквите обвинувања, тие беа затворени и испратени во галиите, доставени како игра, односно ловина на ловци на богатите Германци, Швајцарци, Французи и други. Тие беа измачувани, osakateni i obeseni. Првата официјална репресија на Ромите во Франција се случи во 1539 година со наредба да бидат протерани од Париз. Слично на тоа, во 1563 година, Англичаните им наредија на Ромите да ја напуштат Англија по смртна закана. Во 1445 година, принцот од Влашка, Влад Втор Дракул, познат како Дракула, ги дочека 12.000 Роми од Бугарија. Голем број од нив исчезнаа и никогаш не биле пронајдени. Митот за Дракула кој пие човечка крв започна да се шири по гласините на Ромите од Трансилванија. Во Шпанија, ситуацијата на Ромите под муслиманска власт била слободна сѐ до преземањето на власт од страна на христијаните. Помеѓу 1499 и 1783 година беа донесени најмалку десетина закони за забрана на ромска носија, јазик и обичаи, како и обид за присилна асимилација. Ромскиот јазик бил забранет и бил обвинет како ѓаволски јазик од страна на инквизицијата. Поради овој терор, ромскиот јазик исчезнува како таков, но дел од вокабуларот на кало преживува. Со наредбата од 11 јули 1682 година донесена е декларација против Боемците. Кралот потврдува дека сите машки Боемци во сите провинции на кралството каде што живеат ќе бидат осудени да бидат на галиите засекогаш. За да бидат подобро препознатливи, на нивните жени ќе им бидат избришани главите, а нивните деца ќе бидат затворени во хоскети, за кои подоцна ќе бидат префрлени на бродовите на благородниците. Фердинанд Шести на Шпанија наредил голем прогон на Ромите во 1749 година. Од 1761 година Мари Тереса и нејзиниот син Јосиф Втори ги раздвојувале семејствата на ромските деца, давајќи ги по семејствата во селата. Во 1781 година Јосиф Втори забрани раѓање на Ромите. Молдавската црква ги ослободи ромските ромови во 1844 година и црквата Мунтенија во 1847 година, но ова ропство беше во голема мерка одржувано, па дури и повторно воспоставено во 1849 година. Ова ропство стана нелегално во Русија и во Отоманското царство. Холандија ги протера сите Роми во средината на 19-тиот век. Во извештајот од 1897 година, француските власти броеле 20.000 номади што патувале во приколки. Со законот од 16 јули 1912 година за патни професии и движење на номадите се создава антропометриска тетратка, која треба да ги ревидира и следува овие номади. Во царска Русија нивните животни услови се разликуваат малку од оние на сиромашните селани. На Балканот, за време на турското владеење, многу Роми уживале привилегии преобразувајќи се кон исламот. Во Франција на 6 април 1940 година била донесена уредба со која се забранува движење на номадите низ целата француска територија за време на војната. Почнувајќи од есента 1940 година, Ромите, Боемите и другите подромски групи биле депортирани во неколку депортни центри во Франција. Околу 6500 мажи, жени и деца биле депортирани меѓу 1940 и 1946 година во 30 француски кампови. На 16 декември 1942 година, со декрет на Хајнрих Химлер, наредува сите Роми и Синти кои живеат на територијата на Рајхот да бидат депортирани во Аушвиц, каде за нив бил специјално дизајниран логор, логор на цигански семејства. Во окупирана Полска, од 2 до 3 август 1944 година, цигојно лагер на Аушвиц-Биркенау се испразни од приближно 3000 последни цигани кои беа угушени од гас и запалени. Пред тоа биле истребени 20.000 депортирани Роми од 14 европски држави. Ромите логораши носат кафеав триаголник или црн, во зависност од камповите, и тетоважата Z за цигојнер. Историчарите проценуваат дека Германците и нивните сојузници истребиле 25 до 50 проценти од сите европски Роми и Синти. Според официјалните проценки, околу 500.000 Роми и Синти од Европа, за кои се смета дека се расно инфериорни, биле убиени под Третиот рајх. 28.000 Роми исчезнаа во Хрватска во кампот Јасеновац, еден од најпознатите логори на смртта, формиран меѓу август 1941 и февруари 1942 година од страна на властите на Независна држава Хрватска. Во овој камп претежно беа депортирани Срби, вклучително жени и деца, Евреи и Роми, како и оние кои даваа отпор на нацистите. Во некои републики од поранешна Југославија, нивната состојба е споредлива со она на другите малцинства. Од 1992 до 1995 година, илјадници Роми беа убиени или измачувани во Босна и беа сметани како муслимански жртви. Другите се поставени на линијата на фронтот од страна на српската армија или пак се испратени да ги расчистат минските полиња. Конфликтот помеѓу Србите и Албанците на Косово натера илјадници Роми да ги напуштат своите вековни огништа од страв на одмазда од Албанците. Тие не беа добродојдени во соседните држави. Тие кои останаа се наоѓаа на мета на одмазда од разни криминални групи или од самите Албанци, кои им ги зазедоа имотите и сѐ што имало вредно. Други пак, кои се вратија по завршувањето на конфликтот, беа сместени во импровизирани кампови, оставени на милост и немилост на албанското мнозинство и оставени во длабока сиромаштија. Една поголема бројка на Роми повратници биле сместени во близина на рудникот Трепча, во местото каде се топи олово. Со текот на годините и испарувањето на отровните хемикалии од испарувањето, голем број на ромски деца се заболени од респираторни инфекции. И денес, по осамостојувањето на новосоздадената држава Косово, како исчезнати сѐ уште се водат еден поголем број на Роми, за кои им се губи секоја трага. Денес, во 21-виот век, Ромите сѐ уште се соочуваат со дискриминација во повеќето светски држави, вклучувајќи ја и колевката на демократијата Европа. Ромите се соочуваат со исклученост уште од најраната возраст, школство, запослување, здравство, домување и живот на маргините на општеството. И покрај безброј донесени резолуции за заштита на ова најголемо европско етничко малцинство, многу европски држави, најповеќе посткомунистичките држави, се глуви на барањата на Европската заедница за спроведување мерки за подобрување на нивниот животен статус. Во овие држави, меѓу кои се Бугарија, Романија, Чешка, Словачка, Ромите се дискриминирани и над нив се врши голема тортура од страна на национал-радикалните групи, па и од самите власти на овие источноевропски Роми. Овие источноевропски Роми секојдневно се соочуваат со страв од радикалните националистички и фашистички групи, толерирани од страна на самите власти, да вршат насилно протерување, палење, рушење на нивните домови, јавно повикување на линч, како и убиства, од кои одреден дел од нив не се процесуирани. Ake akana mikrofoni da mukaja, znači, jekh šukar ake sarinenge, mangava tumenge jekh šukar ake sa amare dikhutnenge. Nadinava ma deka tumen avdive uživingen ko akava tikno jekh dokumentarno filmi, ajde, agjaar te vakera le, kova soj producirimo taro amaro avdisutno gosti kova so okola mange akate, adava tano o Mozes, ili pa popoznato amende sar o Muhadžeri Sulejman, kova so ka potrudina amen akana te kera hari jekh tikni emisija, ko kerela pe lafi taro jekh pogubimo pleme, kova so ko jahudije najverovatno kova, znači, avela, avdive ko jekh but interesno istorično emisija, pa adaleske povikujnava sa amare dikhutnen te širinen o live ko sa soj pobaro, znači, poviše manuša te aven te dikha, te ova te družina amen, soske sar so već najavingjum deka i emisija tani interesno, pogotovo i tano jekh historično, znači, akcenti ka da, akaleske te šaj te upoznajna hari sar i tano istorično dikhindo. Normalno, o Miki, ili pa te vakera o Muhadžeri, mange tano Miki, normalno, znači, me, kala mange adava pravo te vakera leske Miki, so amen dosta berša džanaja amen. Inače, ov i tano jekh nezavisno novinari, kova so istražinela da beršencar, znači, but berša isi le iskustvo, hem, sar so već muklem da o dokumentarno filmi, znači, ne tumen adava šajipa te dikhen hem te primetinen deka i ko istorično isi le, znači, dosta iskustvo. Ka zamolinav sarinen pojedinačno, pa nekoj puti te širinen o live ko poviketo, znači, manuša, ka bi te ova ko pobaro broja, avdive sar so vakergjum, interesno i tano, šaj komotno amen da te debatirina ko komentarja, znači, te pišina da amaro misliba, adava ka dikha dokolku vremensko dela amenge adala mogućnosti, te počina te, znači, te puča da e Mike, šaj ka ovel adava da šajipa te objasninela amenge dokolku povezimo normalno e tema e nešto. Ake me te koristinav i prilika, tumen, sar so vakergjum, širinen o live, a me ka koristinav i prilika te pozdravinav prvo e Ferida, znači, baro pozdrav lake, te lakere familijake, mi pheni Dželja, Dželjo Suzana Dželjadin, lake baro pozdrav te lakere familijake, o Ahmeti, jekh baro pozdrav, Ahmet Fejzulov, leske te leskere familijake, o Asan Ademi, znači, jekh amal amaro kova so ki organizacija amencar, ake pozdravinava le da, leskere familija da, inače sine mande isto ki emisija, hem i čhari amaro romano intelektualco, hem ma te bistra isto o Senad Bugati, kova so isto ole da pozdravinaja, leskere familija da pozdravinaja, znači, selam keraja. Hem sar so vakergjum, sa okole manušen kola so dikhena amen putem vavera platforme, sar so i tano o YouTube, znači, selam keraja, pozdravinaja isto kola so analencar za žal našti dikha len. Tumen širinen o live, kozom so šaj, te ovel, znači, ko pobaro broj i amen te družina amen maksimalno. Tumen ka ovel tumen adava šajipa već koga siem ko platforma YouTube, tumen ka ovel tumen adava šajipa sar uvek te roden amen i preku socijalna mreža, odnosno i platforma YouTube, roden Roma Integration Oberhausen, ote ka ovel tumen adava šajipa te abonirinen amen, em ka oven tumen adala informacije, znači, ake te šaj te dikhen uvek o aktuelna informacija amare i aktuelna programe kola so ka oven, hem normalno ka šaj, dokolku svignela pe tumenge te lajkujnen, hem amen postojnaja tumenge, pa nepti sa akava so keraja le, keraja le tumenge, te šaj amen da o Roma, neli, te ova informirime ko keraja lafi taro celokupno amari programe. Amari programe tane konstruktivna, sar so džanena već ake paše pohari jekh berš ka phera već sar siem aktivna ko socijalna mreže sar portali. Odola manuša kola so pratinena amen, džanena deka amare programe i tane agjaar konstruirime, kola so sastavljena pe taro religiozno, sportsko, literaturno, istoričko, političko, znači, sa akala obuhvatinena la amare programe, i adaleske vakerava sekaske nešto, znači, isi, me povikujnava sar neko pobaro broj. Širinen o live kozom so šaj ko pobaro broj, ta bi te šaj te oven informirime i okola da te ukoristinen pe manuša kola so, neli, akana momentalno nane akate. Jekh baro seljami hem pozdrav dži ko Ajdin Vijan, hem ki Nataša Kurtiši, koja so i tani oj da amari redovno, znači, dikhutni. Jekh baro pozdrav lake te lakere familijake. Širinen o live, te šaj te ova ko pobaro broj, amen nane te mukav više me goste ko backstage, nego ka povikujnav le, te šaj te počina više redovno programa, neli? Ajde, agjaar. Jekh baro pozdrav dži mo amal, o Muhadžeri, šukar aljan mange. Šukar aljan tuke da, Sevgjo, šukar aljan taj te sledbenikonge ki akaja live emisija. Nadinava ma deka erat ka da jekh, sa taka jekh, nane te čhala ni teorija, nego jekh javeri istražuvanje vo vrska to poteklo e Romengoro. Inaku, ov sasto so dingjan jekh možnost te šunol pe nešto javer, taro kova so već o Roma beršencar angle, pa me da maškar lende, džanaja sine kaj o Roma poteknaja tari Indija, bašo sebepi so odova, so džanaja nekobor lafija taro sanskrit, hem so mangaja but i muzika indijsko, taj o filmija lengere. Amen ka potrudina amen, Muhadžer, normalno ine amen jekh far, ako tu setinea tu, me mislinava deka tu da sian sine mo gosti togaš, kote so sine o Daniel da Petrovski, sine jekh doktori da, neli, siem sine trin štar džene onaka, kote so kergjem istorisko romano poteklo, te hari, doduša našti sine te završina, normalno deka istorija romani našti. Apsolutno, jekh asavki bari tema, baš jekh asavki debata, kote so isi duj konfrontirime riga, trebela li pobuter. Me odoleske preporučingjum tuke sine pana togaš ni laeske, iako togaš me ikliljum hari porano tari emisija, sebepi so sijum sine ko gostija togaš ki Germanija ki čhaj. Me preporučingjum tuke te kera sine jekh asavki jekh emisija, ama li te kera la ko nekobor ciklusija. Soske našti ko jekh ciklus te završinel pe, so ogled, soske tali debata bari, istorija koja so pendžaraja sarine džanaja tari Indija, megjutoa akaja istorija so tali nevi, koja so, ajde te vakera la teza, teorija, bla, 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 sar mangena vakeren la, astarela jekh pobaro than, pobaro istražuvanje, taj pobari debata. Odoleske da preporučingjum tuke sine togaš, bilo sine šukar te kera la ko nekobor ciklusija, megjutoa, ake taro nivaj na akariga, sebepi pojavera bukja, so sine but aktuelno, amen mukhem la odija, nadingjam pes deka ka čhivel, ka kera la javer puti, megjutoa ake tu pred nekobor dive izjavingjan želba, me bi prifatingjum la, soske javeri ka kera korkori, pa me pozdravinav e Daniele da isto, kova so i cenjava leskoro obrazovanie, leskiri profesionalnost ki asavki jekh, akava ki jekh asavki branša koja so talo. Pa ja, diso drom na bilo sine lošno, ni o Daniel te avel korkori da te nastupinel, pa jekh dive te šaj te kera jekh zajedničko debata, koja so ka kera la ko nekobor ciklusija. Da, da, pa planirinaja već, akate poveke džene, znači, te kanina kola so, neli, bavinena pe već beršencar, akana mora te vakera deka tu da bavinea tu e romane integritetea već beršencar, isto identiteti amaro, kotar alem, so alem, znači, bavinea tu, ale? Odnesinela pe dži ki, soske orientiringjum pes akana kari, ki levo strana, tari, odnosno tari desno, koja so sine tari Indija. Me da sum sar savore, sar sarine kola so verinaja deka amen o Roma potiknaja tari Indija, soske agjaar sine amenge dendo ko vasta. Čitindor, šundindor, pa čak što više dikhaja sine indijska filmija, dikhaja sine disa srodna lafija, kola so amen sar patriotsko sem sine, pa, ljubime ki amari majka Indija, so vakena sine, čak što više džanava but, ake me cenime prijatelja, kaj sar so sine o rahmetlija Šaip Jusuf, kova tano mo profesori baši romani istorija, mora te na nekoj način te negirinav la, barem spored mande, ili o Gratan Pukson isto agjaar i but pojavera manuša, kola so džanava len, kola so bešencar kergje buti ki akaja tema, i kergje but lila, na sopadinela pe akaleja kola so me istražingjum. Sar aljum dži ko akava istražuvanje, sar aljum te smeninav la, me ka kratke na but berša, nego me keda aljum ki Francija 2012 godina, keda zaposlingjum pes ki jekh fondacija koja so i kerela buti humanitarno, zapoznangjum pes e rabineja kova so i tano donatori, donatori, baš isto agjaar, delo tari amari humanitarna organizacija, te kergjum lafi kotar sian, so sian, mislingja deka sum Portugalco, spored i boja, ili spored mo akcenti, ako na džanava sar ločike sa ki ideja te ovav me Portugalco. I vakergjum leske koj sum, so sum, i ov vakerela, džanea li deka možda tumen o Roma sien jekh taro 10 našavde plemija izraeleskere. I me togaš vakergjum na džanava, stvarno, me, megjutoa me sum zainteresimo te čitinav disi literatura koj isi. I ov vakergja mange momentalno nane literatura, megjutoa isi disave lila, preku internet, kola so kerela pe lafi baši čhib, voedno šaj te arakhe nešto slabo preku disave javera manuša. Megjutoa so tekot na vremeto, istražimo ko internet, čitindor, lindo, arakhljum but bukja kola so meningja kompletno mi orijentacija deka amen siem avaja tari Indija. Mora te vakerav deka istorija e Romengi tani jekh bari enigma. Odova so džanaja taro popurane literature, taj istraživača, si kaj o poteklo e Romengoro tari Indija. No pazinen akana. Istorija si andi upreder samo jekh fakti. A odova si o srodnost e avdisutne romane čhibjakoro. Taj i purani indijakiri čhib sanskrit. Avdive amen mora te vakera kaj but Roma kena ko različno dijalektija i romani čhib. Dujto, i romani čhib nane standardizirimi. Mora te vakera kaj ko pobut čhibja romani, ki čhib e romani, i romani čhib isi but dijalektija. Lafija kola so lende taro phuvja kote so amen bešaja. Sar, na primer, amen ako bešaja ki Makedonija, sar sporedba e čhibjako te vakera, kola so potvrdinena pobut romane taj gadžikane lingvistija, taj istoričarja kola so branena i indijsko poreklo, soptinena pe ko jekh logično pučibe, barem vakerava logično spored mande. A odova si, na primer, dali o Roma si originalno Makedoncija, sebepi so ki lengiri čhib isi but makedonizmija, ili si khoraja, soske ko lengoro vokabulari si pherdo khorane lafija. Mange, spored mi logika, našti te ova amen originalno Makedonci. Ako ko amaro vokabulari postojnena but, pobuter gadžikane lafija, khorane srbizmija ili khorane. Ajde te irana amen te dikha bašo akava so kena lafi jekh duj poznata lingvistija, profesorija taro univerziteti ko Tel Aviv. Po hari, dali, samo moment, akate mora hari te korko ime jasno to amenge da, em e dikhutnenge da. Tu tvrdinea deka amen na avaja tari Indija, sar so haljum tu. Nego tvrdinea deka si jekh našavdo pleme taro Jahudije. Spored odova so istražingjum le, taj ko tekot e akale misakja me ka kera pobuter isto baši tradicija, da, kola so na sopadinela pe voopšto e indijakere tradicijaja, zakonja, običaji, bla, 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 na sopadinela pe ništo. Dujto, ka dikha deka ko teko akale diskusijake ka phrava lafi isto bašo soske o Roma, soske o Evreja, ake sine tumen možnost, tu mukhljan o video bašo Egzodus, em o tero so kergja pe upro Roma, panda taro 13-to veko, megjutoa me akate na navedingjum deka o Evreja sine isto tema. Mislinava ko isto, i sine len isto so ko status sar e Romen ko odova vreme. Pa dži avdive da. Džanaja deka o, mora te vakera deka i islamofobija barili akana, pred 10 godini, pred 10 berš keda počingje o radikalen islam te širino pe ki Evropa. Megjutoa, ajde te irana amen napalal kozom sine purano o antisemitizam ili i anticiganizam. Odova pamtinela pe vekonca napalal. Okej. Soske mora sine ola duj grupe te oven čhivde ko jekh status sar manuša kola so tale tretirime sar životinje. Raselime, terorizirime, mudarde, kerdo genocid upri lende, taj ma te bistra o holokaust. O holokaust za vreme na Vtorata svetska vojna, o Evreja taj o Roma sine target bašo konečno rešenie tari nacističko Germanija. Taka, akana baši čhib, pošto počingjum baši čhib te kera lafi. Ajde, znači, Meka, te počina, Miki. Avdive navedingjem, znači, navedingjem avdive i programa, titula dengjem la agjaar, jekh tari našavdi čhib e jahudijengiri. Na, na, jekh taro našavde plemija. Ili našavde plemija, izvini. Korigirinava ma, jekh taro našavde plemija e jahudijengiri. Pa dali ka šaj akana te počinea katare, a me u međuvremenu ka dikhava kate, znači, nane te ovav aktivno, ka mukhav tu korkori ko editori te šaj te dikhe tu, tu šaj te produžine, znači, adava te šaj te dikha, posle ka konstatirina, normalno i ko amare dikhutne ka konstatirinen, ka den pumare da, neli, pučiba, dokolku isi, postojnena li se pučiba, apsolutno, so tano vezimo e temaja, ka potrudina adava da nekako te realizirino pe. Me mora angleder te vakerav tuke deka sar so vakergjum tuke, me sum laiko, znači, na sum istoričari. Mi baza taro istražuvanje tali čisto laičko. Kova so kedingjum elementija taro pobuter internet strane, taj disave lila, megju kova i talo lil isto taro pendžardo romano aktivisti tari Španija, Lisardo Čano Montes, kova so ikavgja jekh lil, kova so vakerela pe o Roma našavdo pleme izraeleskoro. Posle ka Da, da, da. Šaj te počine, pa ka khuve posle adava tu akate da, ko akava. Šaj te počine. Me mangava te počinav, pošto phravgjem lafi baši, soske jedino fakti, jedino dokaz, kova so potvrdinela amaro poteklo tari Indija, tali i sanskrit čhib, koja so tali amari bari srodnost. Isi amen slično ko amare vokabulara, ko amari čhib, isi amen slično. No, o duj izraelsko profesorija taro Univerziteti ko Tel Aviv, pročime lingvistija, o Paul Wexler taj i Julija Horvat, ola negirinena o hinduističko poteklo Romengoro. Korkori ola, na Roma, nego vakerava tuke bašo naučnikija, lingvistija, kola so tale pendžarde. Ola vakerena kaj indijsko komponentija teško dokažinena kaj i čhib ili fonologija tali hinduističko. Soske ola dena obrazloženie kaj bilo koja čhib ili folklor, taj sa olakoro elementija taro folklor, šaj te steknel pe ko bilo kova vreme ili than, direktno ili preku govorno ili neiskažano posredniko. I ola sumninena kaj akava nameno kerena le disave romani istraživačija, baši romani imigracijski istorija, taj o etničko poteklo, kova soj talo zasnovibo samo ki čhib, ko jazično dokazija taro disave lende lafija. Ola vakerena deka postojnela možnost, na primer, jekh istraživači, kova so akharela pe Galtier, ov defininela o purano sirijsko čhib taro pararomano, kova so vikinela pe Helebi. Helebi tali jekh purani sirijsko čhib, ama zasnujimi tali ki purani romani čhib. Znači, romani čhib koja so potiknula taro duj, koja so tali paše togaš e Hebreencar, paše taro duj plemija, o Manaš taj o Efraim. A lenge ka kera referenca lafi. Odova so desila pe baši čhib, znači, mora te vakerel pe kaj akava na sovpadinela pe so indoevropsko i indijsko fondi. Em deka najbaro delo taro lengiri čhib potiknula tari Indija, odnosno taro antičko Indusija, kola so spored lende vakerena kaj posle imigringje ki zapadno Evropa taj ki Azija, odnosno, pardon, taj ki zapadno Evropa angleder 1000 berša. Mora te vakera deka i romani, o Roma, na sine ni svesno bašo pumaro induističko poteklo. Iako prvo puti ostvaringje kontakti Evreencar. Jekh ugledno profesori kova so akharela pe Hancock, verujnela kaj o Roma džange bašo po hindijsko poteklo. Iako ola mangle te džanen deka crpinela pomegju čučo, hovavno, egipetsko ili hristijansko poteklo. Ola džange deka Na potiknina tari Indija. Sine jekh, pošto teško te džanel pe bašo romani istorija, ko vreme dži kote sine ki Indija, sebepi so o Roma na mukhena, na bavinena pe sine, u stvari, na sine nikoj taro Roma togaš te keren jekh, te pišinen istorija bašo Roma. Okola da so mangena sine te aven sar gadže, keda ale ki Evropa, ola na mukhena sine nijekhe gadže te aven lenge ko pleme, pa te pišinen lengiri istorija. Znači deka odoleske phravgjola bari enigma, koj tale čače o Roma. Isi but naučnikija kola so dokažinena ko pumare naučna trudija preku javera lila, literature, sar so talo Wolfi, Kočanski, Šamanović, Riši, Joši, Balgeri, Little, ta javera manuša, profesora, lingvistija, kola so dokažinena deka i romani čhib nane la nisavo srodstvo indisko čhibijaja, tuku tale ola elementija kola so lile pe, keda sine ko vreme ko lengoro prestoj ki Indija, a lengoro prestoj ki Indija, ko džanaja deka lengoro prestoj na sine 1000 berša ki Indija, sine pobute. Aj te irana amen akana ki, te irana amen ki istorija, soske me vakerava deka Roma tale možna, palem ka vakera možna, deka potiknina taro izraelsko pleme. Soske? Ako mangaja te džana odova, mora te džana deka, barem me, mora sine te čitinav i Biblija. Ko Purano zavet postojnena but bukja, kola so dena tut akcenti, bašo so kerela pe lafi ko disave odredena momentija. Džanaja deka Ibrahim, o Ibrahim, sine o čhavo Isak taj Ismail. Taro Isak bijandilo čhavo Jakup. Taro Jakup bijandile 12 čhave, murša. Kola so lendar iklile o 12 plemija. Ola tale 12 plemija, kola so nastaningje pe avdive ki avdisutni teritorija, togašno teritorija, i avdisutni teritorija tari Palestina. Ko odija teritorija podelingje pe akala 12 plemija. Južno sine nastanime o Juda em o Benjamin, a ko severno kralevstvo sine nastanime okola 10 plemija. Manaše, Efraim, bla, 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 ma te spomninav akana sarine. So desinela pe akana? O Juda, ov sekoja sine tradicionalno phanlo e Devleskere zakonenca. Vo sprotivno, o severno kralevstvo, ola 10 plemija, na phandena pe sine, na kerena sine o šabat, faktički sabota, počingje te bavinen pe so magijencar, počingje te bavinen pe so gatanje, počingje te oven sa, samo na odova sa so dingja o Devel i o zakonja, i tradicija, običaj, upre lende. Vo odnos taro odova, so kerela lenge o Del? O Del kazninela len odoleja so ko odova vreme i Asirsko carstvo sine jekh bari svetsko carstvo sine togaš, znači palo Egipetsko carstvo, pominela pe Asirsko carstvo, kova so dozvolinela e Asirenge te porovinen akale 10 plemen. Taj so kerena o Asircija? O Asircija lena akale plemen, 10 plemen, rasturinena len ko celo kotor tari Azija. Ingarena len ko pobute različno thana. Na ki jekh kupa, daraja te na grupinen pes, te na keren bunti. Em nameraja te bistren pumari čhib, te bistren pumaro rodo, kotar tale, pumaro poteklo. Čak što više, isi duj plemija, sar so vakergjum tuke, o Manaše taj o Efraim, sine ingarde ki dis Medai, ko regioni Medai, kote so i tali uzi reka, ki dolina tari reka taro Ind. Znači, ko severno delo tari Indija, paše uzo Pendžab. Kote so posle nastaningje pe o Roma, kote so pendžarela pe posle kotar iklile o Roma nakari. Odija sine kletva. So kergja o Devel? Mora te vakera jekh buti, deka o severno carstvo, o Izrael, hem o Juda nane isto, ola tale duj različno entitetija. O Izrael našavgjola, palo odova so i Asirija bičhavgja len ko ropstvo. Našavgjola sekova istorisko konteksti taro akala 10 plemija. Ola više na postojnena sar delo taro 12 evrejsko plemija togaš. Postojnena sine ačhile samo o duj plemija, o Juda hem o Benjamin, kova so o Benjamin sar najtikno pleme, utopisalilo, asimilingja pe e Judaja, taj o Juda iklilo odova carstvo izraelsko posle, ili Juda, judijsko carstvo, kote so ponaodre potekninela i loza prekal o Davud, o Sulejman, pa dži ko Isa. So desinela pe akana kale deše plemenca, soske o Del so kerela lenge, o Del dela lenge asavki avrama, vakerela. Me, soske kola vreme sine bari vojne, o Juda sine, sar južno kralstvo, sine hari poki forma, poratobodno sine vo odnos taro akala 10. Em uvek sine, pošto sekogaš sine paše Devleja, na nekoj način poštujnena sine odola tradicija, ov sekogaš vakerela sine: Me ka sožalinav ma upro kher e Judaske. Em ka spasinav len. Ali so desinela pe, dži ko Izrael, nikada nane te žalinav ma. Znači, dikhea, akate kerela pe lafi bašo duj identitetija. E dži akana, dži kote fokusina amen ki Biblija, ko odova konteksti, taro istražuvanje, taro poteklo e Romengoro, ka dikha deka o Roma pripadinena eke plemeske taro Izrael, sar so vakergjum, taro Efraim, taro Manaše. Soske ola sine, nali, sar so vakergjum, deportime taro asirska vojnikija. Amen dikhaja ki Biblija, arakhaja kaj o Jahve e Efraimeske vakergja ka avel vreme koga nane te ol priznajmo taro Izrael. Ka oven našavde ko celo sveto. Taj nikoj nane te mangen, taj nikoj nane te džanen koj tale ola. Čak što više, ka našaven pumari čhib. Soske pumari čhib? Soske te džange pumari čhib, ka džanen pumaro poteklo. E avdive akava proroštvo na kerela pe bašo Juda, bašo avdisno Izrael. O Izrael džanela koj talo. Izrael isi len država. Ola džanena deka tale Juda, deka tale Evreja. O Roma dali džanena? Kaske odnesinela pe akava proročanstvo? Znači, akava proročanstvo, spored i Biblija i spored istražuvanje, odnesinela pe e Romenge. Me džanava deka, sar so vakergjum ko početok, deka o Roma avdive čustinena pe, čustinena bari privlečnost ki indijsko muzika, ko filmija, no verujem deka, barem me mislinava, kola vreme dži kote mislinava sine deka Roma poteknena tari Indija, na sine disavo baro čustvo, disavi bari privlečnost, pašibe dži ki indijsko religiozno vera. Soske o Roma nane len disave običaje, tradicija kola so tale phanle indijsko veraja. O Roma taro sekogaš sine monoteizmija. Ola verujnena sine ko Devel. Sekogaš, den denes, prvo lafi arakhle o Devel, šutisarel o Devel. Ko različno Dobro, isi akana, isi akate da, isi javer da misliba, Miki, normalno isi asavke da teze, kola so vakerena deka, neli, pred te ova progonime ili pa te ovel, neli, o Eksodus, o Roma postojnela sine adaja vera, te oven budisti, ola ko Buda verujnena sine. Akana, na džanaja bašo odova, na džanaja, nane pisime. Dobro, no, mora te džana jekh buti. Rajko Đurić akava vakerela. Mora te džana jekh buti. Keda iklile o Roma tari Indija, nijekh zapis nane, nijekh zapis nane taro pobuter purane istoričarja, deka o Roma peja tari Indija ingavge disave statue ili disavo veruvanje ko mnogobožje. Na postojnela asavko zapis. Ake, dikh, ko zapisja tari Ermenija, kote so prvo puti upotrebingja pe o lafi anciganos, upro Roma. A ka vakerav tuke kotar iklilo. Akava lafi anciganos postojnela ki Biblija ko jidiš prevod. So znači nedopirljiv. Akava lafi talo anciganos postojnela ki Biblija kote so vakerela pe nedopirljiv. A prvo puti o Roma suočinena pe akaleja ko ajbe tari Indija, keda iklile ki Ermenija, akale lafeja. Sa nedopirljiv. Akava prvo puti šunava, akava mora te vakera deka prvo puti šunava, normalno me džanava deka ki Grčka asavko anav dende amen, e Romen, neli? Akana, akana. Šun, prvo i Biblija, o Purano zavet, znači i Tora, sar mangena vakerela, tali pišimi ko purano hebrejsko čhib. Palo dova prvo čhib, koja so pokušingja te prevedinel i Biblija, i Tora, sine i ermensko čhib. Den denes i ermensko čhib, pošto na postojnena panda, postojnena ama akala purane spisija, taro hebrejsko spisija, megjutoa, ki but lošno, ake sar so i tale o spisija taro Crno more. So arakhline. No, postojnena o biblijsko prevedija, purane biblijsko prevedija, prvo so prevedingje pe tari armensko čhib, tale armensko čhib. Potom keda ale tari Armenija, i potom službeno jazik sine i grčko čhib. I Septuaginta. Pa oj prevedingja i Biblija, pa akava lafi anciganos. Bukvalno lilja le sar anciganos. Porano na sine agjaar, anciganos na postojnela sine sar forma anciganos ki hebrejsko čhib. Isi ma oda da pišimo, samo te dikhav sar kerela pe sine. Me ka sikavav tumenge samo jekh, izvini, samo sekunda. Nane problemi, samo tu deka, me ka koristinav i prilika te selamingerav, te pozdravinav sa amare dikhutne, širinen o live, kolun so šaj, ta bi te ova ko pobaro broj. Akava telo jekh idiš prevod. Da, da, da. Bašo anciganos. Megjutoa anciganos na postojnela, značinela nedopirliv, ki hebrejsko čhib značinela nedopirliv, pišimo, ama anthiganos, talo evrejsko prevod. U stvari, pardon, izvini. Nedopirliv talo hebrejsko prevod, a anciganos talo armensko prevod. Kova so ponaodori o službeno čhib grčko lilja le bukvalno anthiganos, so znači nedopirliv ko prevod hebrejsko. Bujrum, mangava te puče ma nešto. Da, pa isi akate pučiba amare dikhutnen dokolku dopuštinea, ajde ka dža hari te dikha, isto isi nese prašanja, kola so i tane normalno povezimo e temaja. Jekh adalestar i tano taro Miki, to ime jako Merem, inače o kako e Danieleskoro, vakerela agjaar, dali ka šaj te objasnine koj tano o Juda? O Juda tano pleme. Znači, ako kera lafi bašo plemija, koj tale o plemija? Jekh taro 12 plemija, znači, o čhave e Jakupeskere, sine o Juda. Samo ari. Znači, kera pe lafi bašo Juda, Daniel, Josija, Menaše, Efraim, Benjamin, 12 plemija. Juda nane anav eke ličnost, tari jekh ličnost, nego Juda sine anav bašo jekh pleme. Jekh pleme. Jekh manuš, kova so lestar iklilo jekh pleme. Taka, akana taro Roma, Kovačija, Džambazija, na panda koj. Dobro, Miki, akana mandar jekh pučiba isi, neli, amen isi amen dosta istoričarja, kola bavisalile akale bukjaja, o Roma amare, te sar so već navedinge poznata anava, neli, isi amen poveke manuša kola bavisalile akale anave, em sa ola potvrdinge jekh. Deka vaja tari Indija. Dobro. Nikoj na negirinela deka amen avaja tari Indija. Nikoj na negirinela. Me da potvrdinava deka amen iklilem tari Indija. Nego bitno prašanje, dali amen sem Indusija po poteklo? Dali amen ikeraja indusko tradicije? Dali, soske amen, Indijaja, povrzila amen samo par lafija. Nekobor lafija kola so kerela amen srodno e indisko čhibjaja, odnosno e purani indisko čhibjaja sanskrit. Dobro, koj tani identično, koja čhib avdive so amenge pendžarutni, koj, i romani čhib? So mislinea po tvoje, kole čhibaja siem naj, ajde ka vakerav, naj identično? Sevgjul, akana ka pučav tume ko početok vakergjum baši čhib. Ako tu ki Makedonija to poteklo bešela, instalirimo tano poviše taro 1000 berša, dali ki ti čhib ka arakhe kompletno ti romani čhib, sar so sine angleder? So misline? O čhibja modernizirena pe avdive. Sekoja lingvistija deka, deka but o čhibja meninela pe, modernizirinela pe. Me baš pre nekobor dive dikhlum deka Dali džanea deka do krajot na 2030. godina negde okolu 3000 čhibja tale pred izumiranje, ka oven, ka nestaninen? Dobro, taro čhiba na, nego dijalekti. Akala tane amen utvrdindem ko amaro posledno da, neli, emisija, deka preku 400 dijalektija romane isi postojnena. Na vakerav me bašo dijalektija, me vakerav tuke akana bašo čhibja. Jekh romani, pazin, romane čhiba, me kobor so džanava amare lingvistija, te vakerava akana jekh oficijalno romani čhib, panda nane amen, kozom me adava so džanava, oficijalno nane amen, te vakerava akana sar e Germancon isi len, neli, i glavno lengiri čhib i tani, te vakerav, germansko, kova so literaturno, literaturno. Literaturno. E, amen nane amen. Dik, amen nane amen, amen isi amen dijalektija. Dik, amen nane amen literaturno romani čhib, odnosno nane amen standardizacija romani čhibjakro, soske ka kratke najbari vina tali, me ka pišinava prema o amare Roma lingvistija, kova so ikavge pobuter, vakele, gramatike. E, akana ka kerav jekh buti. Amen ki Makedonija upotrebinaja e Šaipeskiri, Jusuf Šaipi gramatike. Ko Kosovo, akaja gramatika na korespondirinela, soske baši fonetika. Odoriga o Roma kola so živinena ko Kosovo, ki lengiri čhib, ki lengiri fonetika upotrebinena i bukva K. K. Amende ki Makedonija odoja bukva na postojnela ki romani čhib. Ili te vakerav ki javer država upotrebinela CH ili C. Znači, ote tano problemi. Nane amen jekh konsolidiranje maškar sa o romane lingvistija te keren jekh romani čhib, jekh standardizacija. Soske nemoguće, sar so haljum tumen, kad bi kedena pe sa o lingvistija, te vakerav, te anen akana jednoglasno jekh romani čhib, te ovel jednoglasno na dijalektija, našti ola te slažinen pe, pošto falinela bukve. Na bašo bukve, nego falinela soske mi gramatika tali pošukar, poverodostojno ki romani čhib nego tli. Znači, sekoj kad si del, normalno, soske ov so pišingja la, ov so pišingja odoja gramatika, ov dingja naučno trudo, megjutoa, da, odova naučno trudo, dali tano phando preku proekti ili preku finansiranje, na džanava sar, finansisko tano potkrepimo. I faktički akana, isto sar akana baši romani čhib, akava baši romano poteklo. Ako vakergjem sa akana deka točno deka o Roma avena taro Izrael, znači, but naučno trudija kola so kergje len o Roma ka perel ko pani. Isto akale gramatikencar, da, akana so postojnena pobuter gramatike. Ako jekh nekaskiri gramatika tali, znači, poverodostojno te korespondirinel standardizacija, okova so kergja ador kha berš buti, leskoro naučno trudo perela ko pani. Isto agjaar e romane potekloja. Okej. Žina odote kaj so ačhilem, znači, me mangava te vakerav, ako mangan samo, pošto mora, akava tano isto dokazi deka amen na siem, nane amen nisavo phando kotor e Indijaja, tale o dokazija taro tradicija taj običaja, kola so voopšto na phandela pe e kolencar so indoarijevsko poteklo. So kerela pe lafi bašo monoteizam, ki Tora, vakerela pe: „Вие нема да имате други богови пред мене.“ O Roma, striktno tano monoteizam, ko Roma. Akana, ali prethodno, prema ko okola istoričarja vakerena deka amen si ine amen, neli, porano verujnaja sine ko hinduizam ili pa budistija, znači, zavisela ko savo geografsko teritorium nalazinaja ine amen ki Indija. Okej, dali si diso pišimo dokazi taro odova? Prema ko naučnikja. Znači, akava, dali si pišimo dokazi, me ka potvrdinava ako si pišimo dokazi. A akava bašo monoteizam pišimo tano. Doktor nauka Trajko Petrovski. Primer, akava dali, tak, da, me šaj te vakerav deka, me vakerav deka amen avaja tari Indija, ma treba te dokažinav odova, jeli? Faktencar. Znači, ako nane tut fakti, našti te dokažine. A me šaj te kerav amenge filmija. Nali agjaar? Me, dik, so disa pe tiko. O mora te ovel nesave faktija, pa ko adala fakte te bazirinel pe. Ama mani, pazin, okej, me slažinava me, počitinava e Trajko, ov sine jekh mo prijateli, kotar so sijum sine dosta lehki komunikacija. Leskere trudija isto agjaar, leskiri buti ki etnologija bašo Roma. Megjutoa, nane te soglasinav ma, soske me na dikhlum dži akana, me istražingjum, me na dikhlum fakti, dokazi deka o Roma keda iklile tari Indija, ko bilo pišimo diso dokumenti, taro togašna istoričarja. Znači, mora te vakera deka ko odova vreme ki Persija, keda ale o Roma, keda ale ko Egipet. Pišinela bašo lenge. Pišinela pe so le bavinena pe se, koj tale sine ola. Dobro, znači, akana ko i tenzija tri džala prema ko doktori, da okova so kaningjem le, akana o Nabelsko bistergjum, kova so sine mande ki emisija, kova so tvrdinela deka o Roma nane ni tari Indija, ni taro Egipet. Soske na taro Egipet, na razumina, e kotar tale, taro Mars, taro Mars. Pa, neli, objasningja amenge, tu da sian sine gosti ko odova kede. Me mislam deka, na džanava dali me na šungjum deka vakera deka me na sijum ni akate okotar. Na, nego ov vakerela deka samo nakhlem adale thanendar. A tari Persi, taro Egipet, oja, akana taro Persija, negde ikalela amen deka Perzijancija si. Pa, faktički, ake vakergjum tuke pregeska istorija e Romengiri, soske siem Persijancija, soske bi ova sine taro Persija, pa soske o Asirija ikergja amen ko ropstvo ko akala teritorija, tvrdingja amen, tvrdingja togaš odole 10 plemija, ko odova vreme tari Medo, tari Persija, koja posle ovola o trito najbaro svetsko carstvo Medo Persija. Pa tvrdingja amen. Indoarijevcija so vakerena bašo monoteizam. Politeizam, panteizam so glavno božestvo. Odova vakerela, ki Tora pišinela: „Вие нема да направите никаква слика за нешто што е на небесите или на земјата. Нема да се поклонувате пред нив, ниту ќе се поклонувате.“ O Roma vakerena: „Не постои традиционална слика или символ на божеството, ниту е замислено дека Бог може да биде прикажан на било кој начин.“ So vakerena o Evreja, akava, pardon, o Indicija: „Постојат многу претстави на богови, како човечки, животински, машки, женски и други двополови.“ Znači, neke, o Indusija celo vreme isi len čak što više i životinsko devla. Znači, tačno, pazi, isi pedo. I gurumni, džanea deka i gurumni tano isto. Me nane te nabrojinav sa okola o zakonja, međutim, nešto so šaj te ikalav len, inaku isi pedo akate tradicije, običaje, koja so i tale phanle ke khea, me ka posle ka, ako mangena nekoj, ako i tale zainteresime, me ka mukhav o sit, kote so i talo pišimo, objavimo akava. Mislinava akala običaje, tradicije, kozom tale phanle Evrenca, kozom tale phanle Indijaja. Dikh akate vakerela, ni вие не треба, ki Tora vakerela, ki Tora pišinela: „Вие не треба да го хулите Бога, ниту да го проколнувате владетелот на вашиот народ.“ O bogohulenje ko Roma i talo baro grevo. Čak što više o starešina ili o pophuro, akana kera lafi bašo javera generacija, akana akala generacija nane ni počit ni respekti. Nego kratko bašo generacija kola so but napalo. Džanela pe sar sine odnesinela pe, koj sine počit, samo počit sine amen prema o dada, prema amare papija, ko odova vreme. A dži kote ko Indusija, o koncepto bašo bogohulstvo voopšto i na postojnela. Zakoni za pravda, bašo brakija, dikh so vakerela akate, ki Tora. Нема да склучувате бракови со нив, mangela te vakerel so drugite narodi. Ниту ќерка ви нема да дадеш на неговиот син, ниту неговата ќерка ќе однесеш кај твојот син. Ko Roma postojnela i kasakli tradicija kote so nane socijalno klase. Edinstveno talo ostra i podela pomegju o Roma em o gadže. Znači, džanaja amen deka amen o Roma teško osudina amen, mora te vakera deka amen na siem rasistija. Amen na siem rasistija vo nikoj slučaj. No, dali bi ovela sine sa jekh te de te čhija, disave so na pripadinela Romeske, ili to čhavo te lel pe nekasa kola so na pripadinela ki ti etničko zaednica. But phareste, but. E, kotar amen. Da, akana ka koristinava akate jekh mro lično misliba, ako šaj, ako dozvolinea, Miki. Dikh, akava tano, akava nane samo ko manuša, akava tano isto ko životinje. Akava tano jekh, ačhar, te objasninav tuke, ač, tu džanava deka i bavinea tu da dosta i životinjencar da kolendar isi tu adava, neli, hobi. Tu sar hobi da bavinea tu isto životinjencar, adaleske tu džanea korkori deka džanela pe, o bilbili mangela peske pi sorta. Te vakerav, o eleni pi sorta. O sap pi sorta, tigari pi sorta, lavi pi sorta. Znači, nikako na mešinena o parija. Akava i tano jekh prirodno, te vakera, misliba. Adaleske našti amen te fundamentizirina le, te vakera, akana adava i tano generalno agjaar. Znači, akava i tano nešto so i tano ki priroda amenge ugradimo. I sar so vakergjum, na ki priroda, nego o Devol, o Devol, šun, o Devol keda gradingja e manuše, čhivgja leske ko posvest leskiri koja, so šaj te kerel, so našti te kerel. Akate i Tora strogo zabraninela asavke bukja te o rom rom, manuš manušea, džuvli džuvljaja te pašljol. Odova tano gnasa. Odova isto ko Roma. Angle ko Roma sine zakoni, šaj te vakerel tuke o Daniel, da, ko već istražingja bašo odova, bašo asavke tradicije, deka angle si postojnela sine smrtno kazna bašo odova, bašo homoseksualizam. Ili bašo džuvli džuvlja, ili murš murše, ili životinjaja te opštinol. Akana posle palo diso vreme i smrtno kazna čhinavgja pe, ama postojnela sine dekretiva taro romano krisi, kola so paldela sine odole manuše taro kampi, taro logori, čhindela sine taro plo than. A so desela pe bašo akava so vakerela bašo životinje. O Indusija isi len ko indisko hramija, isi statue taro seksualno organja, taro božestvo kova so isi len seksualno odnos. Dali postojnela asavko nešto ko Roma? Ko Roma na postojnela, ali ko Purano zavet postojnela. Kaste? Ko hristijanja. I Biblija, ač, ali pola da manuša, akana ma te irana samo ki romani populacija. Amen kera lafi bašo Roma, Sevgjo, da kera bašo hristijanja lafi. Me kera, šun akana, me kera razlika kate o pričine Tora, o Roma, em o Arijevcija. Znači, isi razlika, našti. Gnasno tano ko Rom, odova te kera le. A dži kote ko Evreja postojnela, ko indisko hramija isi statue taro seksualno organja, taro devlja, em kola so isi len seksualno odnos maškar peste. O životinje, em javno tale sar slike. Meska kratke, dali postojnela bilo savo dokaz, istorisko, bilo savo čini, kote so ka dokažinol deka o Roma keda iklile tari Indija, pea legarge disavo tovari taro mnogobožestvo. Me na dikhljum, na čitingjum, ni nane da. Me da na čitingjum asavko. So znači, palo dova, amen ulem hristijanja po zakon na asimilacija. Džanea deka avdive ko Jerusalim, i pogotovo ko Jerusalim isi najbari zajednica Romani, koja so isi la status Jahudi. So znači izvorno Izraelco. Asavko status dobinela okova so ka dokažinol pe deka tano Evreji. Akava, pardon, Izraelco, na Jahudija. Izraelco, sar so vakergjum tuke pregrešno, isi razlika. Avdive na postojnela drevno Izrael, na postojnela. Akava Jahudija so tale avdisutni država, vikinena len cionistija. Soske vikinena len cionistija? Bašo Sion. Na, vikinena baši jekh javer faktori. Soske angleder o Jahudija sine, možda bi pred 100, 200, 300 godine, pendžarde sine sar manuša kola sine najbare bankajra, najbarvale, najtireko, bla, bla, bukja. I avdive sekoj te ženol pe sine lencar ili le čhija, ili le čhavea, mora sine te prifatinol izraelsko religija i tradicija. Ov ili oj prifatingje la. I avdive, amen ka dikha deka baro broj taro avdisutno Izraelcija so živinena ko Izrael, nane drevno Izraelcija. Dali si amen nisavo zajedničko jazik, akana ka irana tu ko jazik, e sanskritsko čhibaja? Dali si amen nisave identično lafi? E, so sanskrit? Da. Isi but. Dali si amen sličnost e makedonsko čhibaja ki amari romani čhib, amen so živinena ki Makedonija? Ako keraja akana has romane, ka ovel, aba but hari. Kova lafi ka upotrebine romane, vaker mange. Pa primer, akana so me džanava, ke harno pani, džanela pe plitko pani, ako vakerea plitko makedonsko, ako vakerea harno pani, harno pani tano romane. Primer, šarimo gras, ako vakerea šarimo tano gadžikano, ako vakerea kotorvalo gras, tano, neli, romane. Ake, primer. Znači, isi razlike akana, našti vakere deka kotorvalo gras i tano. Pazi, ama kerea lafi bašo nekoliko procentija lafi, agjaar li? Za nekolku procenti zborime. Amen, nema da te, normalno. Kaj so bajrole da te etablirine. O problemi so amen, dikh akana amen siem ki Makedonija možda 700, 800 berša. Amen na siem ki Makedonija 700, 800 berša. Mora te džane deka amen siem sine nomadija. Amare pra, pra, pra dedovcija sine, parapapija sine nomadija, kola so phenen sine tari phuv ki phuv. Kaj so džana sine, ola sine asimilirime te šaj te prifatin. Dikh, ko akava filmi dokumentarco so kergjum le, istražuvanje, jekh agjaar jekh istorisko kronologija bašo egzodus, tu dikhea deka o Roma sine, vakere, sine prifatime ko Otomansko imperija, tek togaš keda prifatingje o islam. Ola, znači, sine moralno te prifatinen o islam, te šaj te oven jekh taro del te na maltretirinen len. Ako čitingjan o lil, Notre Dame. Akava na samo ko islam, akava isto odnesinela pe ko adala hristijanska phuja, ki Francija, primer. Odova ma te kratko akana. Ko Notre Dame, ako čitingjan o lil taro Victor Hugo. Na, na čitingjum, me džanav istorija. Ola sine moralno te prifatinen i koja, o hristijanstvo, te molinen pes ko crkve, sebepi te na oven ugnetime. Megjutoa, o papa ko jekh vreme, ake sar so dikhan ko filmi, jekh dosta baro, lungo vreme, ola sine, znači, na sine nisave problemi e Romencar. Na maltretirena sine, na prdena sine, na tharena sine. Megjutoa, posle iklile javera problemija, javera papija, pe čhinavge lengere akala o benefitija, pa počinge te oven, te izigrinen sar životne, bašo barvale, te džan te lovinen peske manušen, i te bičhen len ko galije, te keren buti, te robinen adoriga. Dobro. Mangea te produžine ili te puča ili sar? Bujrum puče, nane problemi, bujrum puče. Me sum akate, so šaj te odgovorinav tumenge. Dokolku šaj, nekoj vakerela deka taro Nuh alejhi selam amen poteknine sar Roma, znači, od koga, neli, dodirinela o kopno, znači, ko samo taro Noa ili pa Nuh alejhi selam, amen vakerela muslimanja, znači, od koga dopirinela o kopno, deka adathare počinena, znači, amen lestar maltene potekninaja, ili pa me akana kratko vreme isto šungjum deka o Gjurgevdan da počinela taro adava dive, od koga o Nuh alejhi selam dodirinela o kopno. Normalno e, fakti tano točno, deka te na ov sine o Nua, taj leskiri bari pobožnost, vera ko Devel, avdive sigurno deka na bi postojnela sine o čovečanstvo. Ova tano fakt. Kozom so čitingjum ki Biblija, agjaar i tano odova. Me složinava ma odolea deka sebepi o Nuh širingja pe o čovečanstvo ki phuv, hem avdive siem akate, živinaja ki akaja phuv sebepi o Nua. Hem bašo leskoro božanstvo, bašo leskiri vera ko Devel. Hem bašo odova so, sa so akale leske o Devel kergja. Dobro, dobro. Dobro, akana iranam pale ko adava, znači, mora te vakera, amen nane amen vaver dokazija, apsolutno me slažinava ma adalea, znači, ako džaja akana ko fundamenti e romane nacijake, kotar avela, so avela, na ačhola amenge but dokazija, pošto but dokazija tane uništime, ili pa amenge našti, znači, te arakha le, adaleske jedino dokaz ačhola i čhib. So šaj amen. Jedino dokaz bašo indijsko poteklo tani čhib. Znači, o tradicija ka čhane ki strana. Da. Kergja, akana ka kratko javer da diše bukja. Kergja pe naučno studije ki molekularno biologija. Arakhlja pe ko DNK deka isi Roma, kola so isi len DNK indijsko. So me odova našti te negirinav les, sigurno. Oja, tačno, isi, spored DNK, spored purane metodologije ko istražuvanje ki medicina, arakhlja pe deka o Roma poteknina tari Indija, taro jekh reoni, severno Pendžab, bla, bla, bla. Megjutoa, mora te vakerav deka odova kergja pe so angleder, biš 30 sal, 50 berš. Avdive postojnena disave neve metode da istražuvanja, akana te vakerav me, te vakerav len akava me so pišingjum len, otprilike, na džanav kozom šaj te haljoven ma, ske akava tano medicinsko, ali popharest, te objasninav le. So, znači, te vakerav mitohondrijalna DNK, filografik, te vakerav, bla, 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 disave bukja, medicinsko izrazija kola so Mange sine but phareste dži kote te svatinav, te kerav, te avav dži ko izrašuvanje. Oja, postojnela. Megjutoa, dali džanena deka avdive o naučnikija ale iklile so jekh nevo istražuvanje deka, amen džanaja sine angle deka o DNK na menela pe, jel? Sa menela pe, o DNK na menela pe. Megjutoa, o DNK na meninela pe, o DNK mutirinela. Avdive, avdisutne naučnikija ki mikrobiologija, vakerena deka o Roma, u stvari, pardon, deka o DNK mutirinela во однос kote odova manuš bešela, znači, varinela taro podnebje, varinela taro način na ishrana, varinela taro socijalno statusi, em varinela taro zdravstveno položba odole manušeskoro. So znači, tu avdive o Roma, 1000 berša, em više, sar ale tari Indija kariga. Džanaja amen koj sar so živinela većinom, generalno Roma živinena ki siromaštija. Generalno Roma živinena so nedovoljno ishrana, nedovoljno zdravstveno edukacija. Em, normalno deka generalno, isi amen barvale Roma da. Ajde, ama generalno, pova, ajde. Na kratko akana bašo 20, 30, 50 berš akana, nego kratko bašo generacija angleder, 100, 150 berš. Znači deka i lengiri DNK mutiringja. No, iako mutiringja, kergja pe jekh nevo istražuvanje kova so sine nasočime kon dija taro genetsko nasledstvo e Romengoro, kova so dela jekh podlaboko poznavanje baši lengiri istorija, hem i migracija. Znači, o DNK treba te zasnovino pe la lengiri migracija, hem istorija. Na lično, na samo preku zemanje na soodvetni, sar ka pe tekućini, la, tekućine taro organizam, nego bašo lebe, lengiri migracija, taj lengiri istorija. Akaja studija obezbedingja 240 mitohondrijalna DNK, taro nekobor Roma taro Pirinejski ostrov, kerela pe lafi bašo Pirinejski ostrov, tari Portugalija, em e pažnjavo tari Španija. A kote kergja pe DNK? Kergja pe DNK, ko poluostrov, kotor tari Portugalija, taj tari Španija. Dobro. Akava kergja pe normalno so etika, znači, na kergja pe laiko nekoj te i to, okej, ka la brisi, ka kera, nego kergja pe vo soglasnost taro poznato institucije, koja so i tale, koja so sine vklučime ko lebe taro primerokija bašo DNK, a ola sine Nacional Etika Genetik Vida, tari Portugalija, Komite de Investik, Klinika, tari isto taro Portugalija, hem tari Španija. I džane so arakhlja pe, ka akala haplogrupa maškar o evropsko Roma, hem o Roma taro Bliski istok, kote so kergja pe komparativa, kozom tale isi len sličnost, arakhlja pe kaj o Roma tari Evropa, akala so i tale delo taro Pirinejski ostrov, hem Roma kola so lile pe o primerokija taro Bliski istok, isi len samo 3% slično DNK e Indusencar. So znači deka... Dobro, ja, dali ka šaj akana te bazirina amen samo ko DNK, akava lično mro misliba, Miki, isi asavke da studije kola vakerena deka DNK našti, manušikano te vakerava akana, neli, ako džaja agjaar, kerge jekh studije, tu adava džanea sigurno, kerge studije kova so e Portugalco te vakerav ikalena le sar jekh Evropčani. Ili pa Marokanco ikalela le sar jekh Šveđani. Dobro. Adava da isi, asavke da studije isi. I ako džaja akana ko DNK, šaj da te na džanava dali akala 100% šaj te vakera deka adava i tano agjaar. Akate čisto, znači, personalno sumninava ko adala DNK. Amen mora te dikha istorija, mora te oven amen, znači, adekvatna, O DNK tani posledno faza, baši dokaz, kotar siem. Save siem. Dali ti dikhljan ti jekh sine jekh videoklipi ki televizija ili na džanava kote sine, mislinava ko YouTube arakhlum, Okova vakera me sijum čisto Germanco, okova vakera me sijum čisto Evrej, okova vakera me sijum čisto bla, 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 bla. Adalestar baš kera lafi, kote kerge DNK i posle uspostavimo tano deka skroz avere, čak isi jekh kova so mrzinela, ov i tano nacionalisti, mrzinela adaja te vakerav rasa, i ke kraj ka ikljola ko DNK deka baš ov poteknela tari adaja rasa. Pa, na baš, na baš, ama okej. Na, so na baš, pa isi asavke studije, me šaj te bičhalav tuke. Kote so DNK. DNA. Ajde, vakeri parentički, sijum sine koncentrimo ko prašanje taro jekh manuš. Me ka bičhalav tuke dokazija kote so o DNA nane baš 100% sigurno. Oja, oja. O DNK našti te dokažinel tuke dikh. DNK bašo očestvo, bašo tatkostvo, okej. Odova tano 97, 96%, na znam kozom tano lepo. A o DNK bašo nasledstvo, te korenija, ingarena but pohari taro 60 procentija, posto. Avdive ki phuv, teško te arakhe čisto jekh manuš kova čisto ingarela jekh koreno taro jekh odredeno nacija ili etničko pleme. Soske, vakergjum tuke preska, znači, o DNK mutirinela. Prvo, podneblje, ishrana, zdravstvena edukacija, način na život. Hem mešani brakovi. Zamisli akana, mi čhaj ili ti, to čhavo ženingje pe gadžencar. Lengere čhaj ženingje pe disave Germanconcar. Posle palo lengere generacija ženingje pe disave Portugalcencar i bla, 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 bla. Ote više nane tu čisto DNK. Nane tu čisto genetsko kova deka tu poteknea taro. Apsolutno, pogotovo amen da pomešej siem e Koraencar, e Kolencar, neli, o 500 berš živinda amen do 500 godini, amen živingjem, amen mora te spomina deka, pazin, amen mora te spomina deka isi dosta Roma, kola so sine ko dova vreme, a sine carice. Sine šuže romnja maškar ko plemija, ko Roma, kola so ko odredeno oblast, o kralja, o princija, lile len romnjake, ama više našavdi lengiri tradicija. Otar. Da, da, da. A isi, nekako irana amen istorija koja so me džanava la, em tu da džanea da istorija, deka me mora te vakerav samo jekh buti deka me čitingjum jekh pučibe akana slučajno, kate phravgjum ko kompjuteri, dali šaj te la državljanstvo, dži kote, ake, vakera deka siem amen Roma. O problemi tano me kergjum disa rabinencar. Znači, generalno o rabinsko koncili, rabinsko sovet, panda na prifatingja. Inaku kerela pe jekh asavki inicijativa, taro jekh rabinsko koncili, sovet, tari Španija. O sorabotka so taro akava, taro Lisardo Monte Chavez. Zaedno leja ki sorabotka, isi nekobor rabinja ko Jerusalim, kola so mangena te pokrinen i jekh bari inicijativa, ko svetsko nivo, o Roma, bez potreba taro pokažuvanje na DNK, bez potreba taro pokažuvanje deka ikerena o sabat, deka pridružinena pe ki jahudijsko tradicija, te prifatinen pe sar jahudije, sar Izraelcija, jekh taro 10 pleminja. Odova nane nužno. Me akate disa rabinenca kergjum isto agjaar lafi. Megjutoa, so kerena akana o pobaro broj o jahudije. Ola na prifatinena akala teorije deka o Roma tale možebi jekh taro 10 izgubini pleminja. Odova objasninena le odolea, džanea so lea. So kriteriumi kola ola vakerena deka ako talo 10 izgubine pleme, togaš soske na dži akana na praktikungje i jahudijsko tradicija. Megjutoa, sprotivno taro ova lengoro negiribe, sar so čitingjum tumenge pregeska. O Devel, ko Osija, ko Purano zavet, pišinela i kleveta so dingja len e Romen i kazna. Deka ola nane te džanen ni koj tale, ni nane te džanen savi čhib kerena sine lafi, ni pa te praktikujnen nisavi vera, sa dži kote na avela o dive, keda ov, sar so vakerela ki Tora, ka vikinav len, ka khedav len taro sekoja šatori, tari sekoja phuv, taro sekoja narodo, tari sekoja čhib, em ka anav len palem ko than kote so me vakergjum lenge ka talo kalem o lengoro. Dobro, po tvoja, akana, Miki, te irana amen ko adava soske već siem paše jekh sati em nešto, i adaleske, znači, približinava pohari, ali sigurno ko zaključno, ki kraj ka amare emisijako. Pa adaleske ka džav hari poprecizno, so tvrdine tu prema tro istraživanje, so bi vakerea tu akana kotar avaja amen, avaja taro Izrael, avaja taro Egipet, nekoj tvrdinela deka siem manuša taro faraoni, poteknunea taro faraoni, nekoj tvrdinela tari Indija, taro Pendžab, aj poprecizno. So bi vakere tu po tvoje akana, dali ka šaj nešto te precizirine, te vakere? Dikh, Sergio, me celo vreme, pardon, izvini. Me celo vreme ki, Dobro, sumirinaja akana, sumirinaja akana. Akana sumirinaja, samo kraj rese. Ko celo vreme tari akaja diskusija, vakerava si deka jedino fakti, dokaz, so ačhola, taro vidlivo dokaz, bašo moro poteklo tano i čhib. No odova našti te ol indikatori, sar so akana previše. Ama i čhib ako džaja, onda jedino identično amari čhib tani e Indinconca. Apsolutno. Ama odova našti te ol indikatori, sar isto so našti te ol indikatori deka tu sian, deka tu poteknea taro Makedoncija. O mešimo nešto makedonsko isi ma. Ako agjaar akana bukvalno laja. E pa, ti džanea deka amende ki amari romani čhib isi, postojnena srbizmija, postojnena koranizmija, turcizmija, postojnena makedonizmija. Odova na značinela deka amen siem, deka potekninaja taro akala narodija. I čhib, sar so vakergjum tumenge preeska. O profesora, akala duj značajno lingvistija taro Jerusalim, vakerela o Paul Wexler, em i Julia Horvath, ola vakergje peske korkori deka o lafija i gramatika i tani ikavde jekh taro jekh, tari indijsko čhib. Ama na dena precizno, navodno, indoevropsko thaj indijsko, em ačhona neopredeleno. Dobro, prema tro istraživanje, so tu mislinea kote bi potencirine? Kote poviše džaja? Dali džaja ko indijsko, izraelsko? Spored mo istražuvanje, spored mo akava me so kergjum le, normalno, me bi prifatinava sine i o jahudijsko poreklo, poteklo. No, pazi ka kratko i buti. Ako me prifatingjum o jahudijsko poreklo, poteklo, odova na značinela deka me mora te prifatinav i jahudijsko tradicija. Na, mande odova na interesinela ma. Ni pa nane te interesinela me amalen, me sijum sine ko kontakt disa amalenca kola so tale muslimanja, kola so čitinena o Kurani, čak so više, mange, me na džanav o Kurani, na čitingjum le, postojnela i asavke indikacija ko Kurani da isto. Me odova na džanava le. Jahudijsko, apsolutno, me, pošto čitingjum o Kurani, ka vakerav tuke tačno deka o Kurani da bazirinela pe ko but jahudijska tradicija. Tačno adava? Me da tvrdinava. Ma, dik, ako amen vakergjem deka siem, ako mi teorija tali točno, palem kratki teorija, soske pande tali ko fokus na istražuvanje, i ti reko mi reče, vamu tamo. Ako mi teorija lela than, amen, em o Arapija, mislinava o Arapija i Ismailcija, kola so avdive poteknena o Arapija, tari čhaj, u stvari, tari dujto romni e Ibraimeskiri, tari Seara, pardon, tari Adžara, tari Agera, amen siem phralja. Potekninaja taro isto semitsko pleme. Soske o Ibraim sine semiti. On na sine Izraelco, na sine Evreji. On sine semiti. O izraelsko nacija ali pokasno keda ale o 12 čhave Jakupeskere, formiringje 12 plemija, em odol dingja len ko odredena oblast ki Palestina. Mora te vakerav deka javer način, spored mande, javer indikatori, sem i čhib nane, a so mange odova na značinela deka me mora te ovav indusi. O islam, manuša da phralja amare Roma, so tale ko islam, na značinela deka ako otkringjan deka sian jahudija, deka tu mora te prifatine jahudijsko religija ili te ove jahudija. Na, nego amen so rodaja akate, so rodava amen akate. Amen rodaja i istina. Dali, soske enigma e tali, panda nae dokažimo, aj ka kratki, ko vreme taro Tito, Indira Gandi ali ko Beograd, na znam kova berš sine, 70 i nekoja godina, kote so vakergja, O Roma tale me čhave, i dijakere čhave, i dijaki dijaspora. Kozom berš nakhla tari 70-te godine nakarija? Dali Indija, den denes, kozom džene Roma, intelektualcija, združenie, dostavinge baranje dži ko indijsko vlada, te anol rešenie, te prifatinol e Romen sar lakiri dijaspora. Pa kozom me so džanava, em tu da džane deka 70 i nekoja godina prifatingja amen da Indira Gandhi. Na, nigde deklarativno nane, oficijalno na siem prifatime. A što na siem tu oficijalno deklarimo? Sar lakiri dijaspora, tu na sian dijaspora. Soske na mangela te vakerel deka sian dijaspora? Paske tu na sian indico. Na potikninea tari Indija. Tu sian sine ote. Beštinjan tari 600, 700 godina pred naša era do sedmi vek, osmi vek naša era. Em gledam tuke, tu na sian indico. Dobro, deka, sekoja jekh medalja isi la duj strane. Me apsolutno toleririnava em akceptirinava sekaskiri misla. Me mislinava deka i amare dikhutne da bi trebalo sine sekaskoro, neli, o izlaganje te akceptirinen. Tu ipak sian manuš kova so istražinea već dosta berša. Znači, doboka akana našti vakera deka tu 100%, nane da dži amende da te vakera, soske amen na siem kompetentna dovoljno te vakera akana koj tano ko pravo, koj nane ko pravo, adava džanova pe sekoj jekh individualno, korko i trebalo peske te odredinol pe, te vakerel u redu, akaja tenzija, odnosno akava pravco mange poviše zvučinela deka tano iskreno ili pa te vakera potočno, akava tano jekh individualno buti, adaleske me apsolutno akceptirinava tu, Muhadžer. Me palem, me palem, šun, samo sekunda, me palem mora te dikhava više komentara, kate mora te akcentina pana jekh puti. Ma keren te čhej ko isto koši e Jahudien em o Izraelcija, kera lafi bašo drevno. Me vakerijum ko početok, koj so dikhlja, koj so šungja, deka o Juda em o Izrael tane duj različno identitetija. Odova Izrael perela, odova so me istražinava sine o poteklo e Romengoro jekh pleme. O Jahudije od togaš nakare čhile peske ista sar so sine togaš. Ama o Izrael na postojnela, nikada ni na kergja ni okupacija ki Palestina, na kergja la o Izrael. Kergja la o Jahudije. Kola so akana vikinena pe Izrael. Dobro, akana o Jahudije, popoznate tane o Jahudije, tu džane deka popoznate tane akana. Tamam, ma te mešinen o bukja soske. Da, da, ma te mešina, znači, ma te iklova taro koncepti. Izrael, džanaja amen ko avdisutno vreme o Jahudije i tano Izrael i to je to. I adaleske da, da, Jahudije tano javer, Izrael tano javer. O anav Izrael tano lilo pe taro Izrael, samo ništo poviše. Anav e državakoro. Ama o Izrael na postojnela, sar so vakergjum tuke ko početok, deka o Izrael od 600 godini pred naša era našavela sa kompletno po istorisko konteksti. Nae nigde, na postojnela. Postojnela, normalno deka poviše teze akalestar, tu odova džanea le, znači, isi poviše teze kotar amen o Roma potekninaja, amen ka kanina, znači, poveke te manušen, te dikha, te da adava šaj pa amare dikhutnenge, znači, te orientirinen pe korkori individualno, korkori la te dikhen kola onako najrealistično lenge delujnela. Znači, amen ipak manuša siem kola smeinaja te razmislinaja korkori amari godi da te koristina. I adaleske i kerela pe akala programe, ne namerno, znači, me agjaar andum odluka pojedinačno te kaninav tumen, hem te kera programe, znači, akate ka ovel kanimo i o doktori da kova so sine okova puti kova so tvrdinela skroz javer nešto, o Daniel ka ovel kova so klasično tvrdinela deka amen avaja taro Pendžab, ake o Miki akate kova so tvrdinela hari i javer čhane deka nakhlem, sa akala tane fundamentija kola so sekoj jekheske amenge e Romenge trebela te da adava šajpa. E, akana, ako iranaja amen, em akala neko zaključno da, na mangava te maltretirinav ni amare dikhutnen ni tu da, soske ko samo krajo siem, pa bi mangav sine te avel, so siem sine, vakerea tu deka amen uvek verujnaja ine ko jekh, znači, sar vernikja, neli? Verujnea isto deka o Mongolcija sine adala kola rasteringja amen taro amari phuv, bez razlika kaj so siem sine? Ajde. Pa dik, akana bašo odova isi nekobor teorije. Jekh vakerela deka siem sine niska kasta ki Evropa, a jekh vakerela deka siem sine kasta vojnikija, kola sine ratoborcija, vojnikija. Nane pišimo dokazi bašo odova ništo i samo šaj te tvrdina i te da pretpostavke. Koj sine sine. Znači, dikhea panda našla pes ki savi kasta sine sine. Jekh vakerena deka sine sine vojnikija, jekh vakerena sine deka sine sine ki odoja najtelni kasta, sar obično kasta. Znači, nekoj vakerela deka amen siem arija rasa. Ka kratke deka asavko somnevanje sine ko vreme taro Vtora svetska vojna, keda o Hitler vakergja, ma astaren e Romen, mukhen ola tale arijevcija. Kergja pe dise kontrole bašo DNK, arakhla pe deka čače o Roma sine, akana dali to točno, me vakerava spored odova so čitingjum, deka o Roma tale arijevcija, ali o Heinrich Himmler, mrzindor e Romen, kergja falsifikat. But akava istražuvanja, em digja ko kabineti e Hitlereske, vakergja, ake dikhea, akala tale nane arijevcija, ola tale nečista, ola tale asavke, ola tale asavke, em palo odova iklili naredba, o Hitler digja naredba te khelen pes o Roma tari celi Evropa, em te oven delo taro ponešto rešenie. Dali, mange akava logično nekako, mora te vakerav deka logično i tano so tekot na vremeto, ako jekh arijalno rasa ikljola taro pro than, hem so tekot na vremeto, znači, sar so phirela tari phuv ki phuv, nomadija, neli, sar ovena, i normalno deka lenge falinela o sredstvija, lična higijena, falinela te vakerav, učiba, obrazovanje, soske na dozvolinena, amen džanaja adava, me mislinava deka tu da slažinea tu deka na sine amenge dozvolimo amen sar Roma te etablirina amen, te integririna amen ko adala phuvija kaj so nalazina amen, nego uvek nekako siem sine rasterime, hem gnavime, hem pojto, kola konico način, znači, maltretirime, na dena sine amen adala mogućnostija. I normalno deka adava arijatično rasa deka ka perel. Našti tu te ikere tu sar čisto rasa, koga non stop sian ko našiba, ko bekstvo. Aha, aha. Interesno buti, soske me našti te potvrdinav ni deka siem arijevci, ni deka siem ki disi niska kasta, soske nane potvrdimo nisavo, nane dokazi, na dikhlum, na arakhlum nisavo dokazi, iako non stop istražinava, kerava, čitinava, kerava, na arakhlum, stvarno na arakhlum, em našti te potvrdinav dali siem amen arijevci. Znači, akana te vakerav amare istoričarja, o Roma, ili pa istoričarja, jekh adalendar Rajko Đurić, Trajko Petrovski, neli? Znači, ola nane len dokazija, tvrdine. Pa, me vakerav deka dokazija bašo ikljobe Indijakoro arakhe milijarda Roma, iklile tari Indija. Megjutoa, nijekh dokaz pišimo nane ko than. Postojnela than so vakerena pe Romanistan, kote so vakerena deka te sine Roma, ti reko mi reče. Megjutoa, nane dokazi deka odola Roma, savi sine lengiri tradicija. Ama dikh, jekh šuži buti, akava, dikhlum me o prilog akana so snimingja o filmi, neli, o dokumentarno filmi, na džanav dali ne tu šaj pa te dikhe akana o Zoran, so, Zorani so ikalgja le. Otprilika džanava so kerela pe lafi. Da, da, man sine ma da e prilika te dikhava adava dokumentarno filmi, mange salilo pe. Primer, akana, ako laja samo bukvalno Turkistan, Romanistan. Neli? Than. Akava i tano romano lafi. Romano. Indijsko. Indijsko. Than. Ili indijsko. E, akate da, pa dobro, amen da vakeraja, kotar avea be tu, taro savo than? Taro baro than. Taro baro than, taro kova than, kole thane avea, znači than. Znači, Indistan, Turkistan, neli? Me vakerav tuke deka mange i čhib našti te ovel indikatori. Ako postojnena javera dokazija, faktija, okej. Me vakerav tuke prvo, isi but bukja kola so na korespondirinena e akale istorijaja taro, deka amen siem Indusija, deka potiknea tari Indija. Nijekh manuš našti te vakerel mange, okej, amen siem ki Indija, agjaar kergjem buti, akava kergjem, nego celi istorija Romengiri tani keda iklilem tari Indija. Javer so isi, angleder, kaj siem, so siem amen? Nepoznato, enigma, enigma. Možda odoleske da ikljola avdive disave, ake teorija sar akana me so pretpočitinava la sa teorija, deka amen potiknaja taro Roma, me na sijum korkori. Pale mande isi milionja manuša Roma, em naučnike da kola so potvrdinen isto, jer isto i teza i teorija bašo romano poteklo potiknela, čhidi tani taro but manuša, kola so tane isto akava, intelektualcija, naučnikija, genetičarja. Megjutoa, ka kratke samo jekh buti sega ko krajo. Me sijum, me verujnava ko Devel. Akana me sijum sigurno deka o Devel stvoringja i DNK. I ov but šukar džanela koj kotar tano. Em, jekh, akana ske tani ki tajna, ama tu džane deka o Devel nikada nane te mukhel i tajna te ačhol celo životo. Na, ov ka avel vreme keda ka otkrinela. A onda i Biblija pišinela bašo Roma da. Ka avel dive, vreme, keda ka kheda me narodo, taro sekoja phuv, tari sekoja nacija, tari sekoja čhib, kori mande. E kas khedingja o Devel dži akana? Izraelcija, o Jahudije khedinge pe. A kaj o Roma? Znači, u redu, akana te iranav tu ko jekh prašanje, kova so tu vakergjan deka kaznime siem amen o Roma. Šaj li akava hari pobuvleste, samo te objasnine amenge ko savo smislo, sar misline kaznime siem? Pa vakergjum tuke deka ko odova vreme o Južno kraljevstvo Juda em o Benjamin, em o 10 kraljevstva, o 10 kraljevstva severno so sine. Dži kote akala ko Juda, kerena sine i sabota, kerena sine o sabat, dena sine žrtve ko Jerusalim, sa čisto loza, ali vakergjum tuke posle taro čisto loza alo o Davuti, o Sulejmani, pa o Isa. Akala ko 10 plemija ko sever so sine, o Izrael, so vikinela pes, ov vikinela pes sine Izrael. Ola naslavinena sine, ola ženena pe sine, ola sine paganja, mukhle Devle. Amen džanaja deka o Izraelcija na prvo, o Jahudije na jekh puti, o narodo but puti irangja po dumo e Devleske. Em pokraj sa odova so kergja o Devel znakija da, vodingja borba e faraonenca baši leste, ola irangje leske publiko. Akala čim sian podur lestar, irangje pe ko idolopoklonstvo, irangje pe ko magije, irangje pe ko gatibe. Počingje te ženen pes javere manušencar, javere džuvljencar, te keren pogana bukja, i o Devel kazningja len odoleja. Kazningja len odoleja so dingja len ko vasta e Asirenge. Dobro. Kozom, amen vakergjem deka isi pogubime, ajde te vakerav, pogubime jahudijsko plemija, agjaar, avdive isto. Kozom sine, kozom pogubime plemija tane, našavde plemija? 10 tane, 10. Kola i tane adala, šaj li te nabrojine? Samo našti, šukar te kratke. Mislinava deka čhivgjum tuke be ko kova, ake, akana ka kratke. Ajde. Ašer. Znači, akala tane, pazin, akala tane anava taro o čhave e Jakupeskere. Kola so ola podocna formingje pe plemija, znači, Ašereskere čhave, leskere sluge, leskeri stoka, leskoro bogatstvo, leskere šatojra, leskere sa, jekh pleme. Dan, Efraim, Gad, Isakar, Manaše, Naftali, Ruben, Zebulon, Šimon, Benjamin em Juda. Znači, o Benjamin em Juda tane ko teluno carstvo južno, a akala 10 plemija, Ašer, Dan, Efraim, Gad, Isakar, Manaše, Naftali, Ruben, Zebulon, Šimon, ola sine o Izrael ko severno kraljevstvo. E, akala našavdile, akala 10 plemija našavdile, em sa so ingargja len o Asirija ko ropstvo, od togaš našavgjola pe lengoro sekakvo istorisko konteksti lendar. Na postojnena više. I den denes, o Izrael rodola e plemen. I den denes. Ali, ola so ka khelen, mora te aven, te dokažinen deka, soske vakergjum tuke isi jekh kontradikcija maškaro o rabinja, ali pobaro broj taro rabinja negirinena deka o Roma avena taro Egipet, akava taro Izrael, deka tani jekh taro našavde plemija, soske ola primer na kerena o sabat, ni kerena e Devleskere tradicija, ola tane paganja, bla, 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 i Dobro, taro kova savo čhavo, taro kova čhavo akana bi, ajde, eksplicitno, dali ka šaj te vakere amenge, pošto našavde tu akava tvrdinea, isto prema dikhiba, dali šaj te vakere amenge kova čhavo taro Jakupi. Efraim i Manaše. Ola duj plemija, taro duj plemija najverojatno poteknena o Roma. Soske jedino ola duj plemija sine nastanime ki dolina tari reka In ko Midaj, regioni kova so vikinela pe sine Midaj. Dobro. E, akana koj našagja akala plemija? Dali našagja o narodo, ko smislo so mangla i ne agjaar, ili nekoj javer, nise jača sila našakergja akala plemija? Kaske, so značini Devleske kova kergja biti, ke bide. Dobro. O Devel kergja korkori. O Devel korkori, pa da, me vakergjum tuke pregeska deka o Devel digja len darbar. A dali kazningja kvazi e manušen? E, kazningja len deka ola nane te džanen ni koj tale, ni soj tale, ni pa nane te džanen pi čhib. Sa dži ko avela o vreme, keda me ka mangav te dav tumen napalal. So znači, ola ka džanen dive. E, akana pohari, pohari. Korkori kaznime, ake agjaar ka vakerav me. Na siem samo amen o Roma kaznime, nego panda inja javera plemija tane isto kaznime. Da, da, pa dik, amen Roma. Ako kera deka siem amen Roma, o Roma, amen dobingjam anav Roma taro 1981. godina. Dobro. Ako vreme taro Izraelcija, taro drevno Izrael na postojinela se Rom, nego postojinela se akala 10 plemija. E, akana koj taro amare plemija, na džanav. Ali sumnjinela pe, spored disave rabinja, kasa so kergjum lafi, kote, kasa sum ko kontaktija, sumnjinela pe deka amen siem možda taro Efraim ili Manaše, soske samo akala duj plemija sine najdur bičhavde ki reka dolina, akava ki reka Ind, koja so i tali upre prema o Pendžab, baš ko regioni kote so i otar sine nastanime o Roma, taj pretpostavinena deka možno deka potiknaja taro akala duj plemija. Taro duj plemija, na taro jekh, taro duj. Akana amen siem Roma. Taro duj, ama našti te precizirina, znači, akana tačno taro sodi, taro sodi, taro sodi. Aha, dobro. A i kem sar e grupa. Znači, maltene aj ka vakerav sar fuzionirinde, ko niso način, ala duj plemija i to je to. I amen našavsalem taro ala duj plemija. U redu. Haljum. Akava i tano jekh dikhiba, dali ka mange nešto, dali si tu nešto spremimo panda te, Na, mislinava deka dovoljno kergjem, ma te blamina e gledačenda. Me mislinava deka siem sine jasno, kozom so probingjum te ovav jasno, te dokažinav mo razmisluvanje bašo poteklo e Romengoro, šukar, dži kote na, izvinava ma tumenge. Ne, ne, nane niso problemi, akava tano dika, me panda jekh puti samo ka navedinav jekh manuš kova so razmislinela logično, ili pa te vakerav tano, ajde, ma te ovel akana adava samo jednosmerno te dikhel, soske but i važno, ki sekoj jekh buti, me adava tvrdinava agjaar, deka sekoj jekh buti so kerela pe, deka mora te ova spremna amare perspektive te promenina. Adava značinela deka i strane da te menina, te dikha hari tari javer strana, adava i tano barvalipa jekhe manušeskoro, ako amen Apsolutno. Samo jekh stvarno, samo jekh strana dikhaja, smatrinava deka ka falinel uvek jekh vaver delo, neli? Džane soske, soske amen sekoja siem sine sikle, odova so sine amenge srimo, amen siem sikle više ki odoja hrana. Na mangaja te probina aver. Da, da, baš agjaar, baš agjaar. Me siem sikle, džane, akija, akija na mangaja. Kalavi. Me mora te vakerav, pa neti te čhav akcenti ki ko amaro poteklo deka o rodibe, o poteklo, na značinela menibe religioznost. Mande na interesira ma dali kerela pe lafi baši religija, hristijanstvo, budizam, judizam, na džanava so islam. Na, nego mi cel tali te rakhav o korenja amare. A okova nešto, ništa aver. So dokazi. O korenja amare dokazenca. Akava tano but važno. Znači, na te arakha samo, nego dokazenca. Kote so šaj primer te dokažine. Pa isi dokazi, ama ki isi dosta dokazi, kola so dokažinena, barem so vakergjum tuke bašo tradicije, bašo javera bukja, ke bašo holokaust, bašo ugnetuvanje e Romengoro, te Evrengoro, bašo baripe taro islamofobija, akava, pardon, anticiganizam, antisemitizam, sasvim ki grupa. Dobro. Miki, ako nane tu ništo te nadovezine ili pa te vakerav te priključine panda ko tro izlaganje, čačipnaske mange uvek, sar so već navedingjum, šukar i tano taro poveke perspektive te šuna, hem te počina te reflektirina. Irena korkori amen te istražina, posle odova te dikha kozom i tano tačno, ake jekh taro mogućnostija kova so isi amare dikhutne i tano, tu da adava džanea, Miki, deka isi len o šajipa isto preku portali YouTube, znači te dikhena akaja programa, pa ne bi te iranen la ispočetka, pa fino te šunen, hem te istražinen. Dokolku isi nešto kova so složinela pe ili protiv akava i tano, neka pišinen amenge, amen samo manuša si, hem šaj pale te realizirina adava, hem te, neli, jekh ko diplomatski način te debatirinel pe akava. Znači, ko diplomatski način te debatirinel pe, dali ka ovel adava telefonsko ili napismeno, nane veze. Znači, sekas isi adava pravo, hem isi adava šajipa, me mislinava deka, Miki, tu da ka složine tu mansa, tu na sian niso čhavo kova so našel odolestar so vakerea, nego keda vakerea uvek ko niso način kontrolirano, ili pa te vakerav, ili pa na vakerea le na pamet, nego nešto isi tu. Niso dokaz, pa adaleske vakerea le. I adaleske phravdo ki adaja tema, ke me vakerava, lava mange adava pravo te vakerav deka sekoj jekh kova so taro amaro dikhutne isi le niso pučiba ili pa nesoglasnost, neka debatirinel tu, neka pišinel, nane niso problemi. Znači, okej, bilo so, ako nekoj mangela, me ka bičhav lenge pobuter. Ke me sijum, pardon, me sijum veke ko spremno te izdajnav jekh lil, veke tale kerde o stranice, otprilika sar bi izgledinela sine, dikhava samo te dikhav te kerav le ko francusko čip, isi ma ki makedonsko čip, ka kerav le ko nekobor primerok, em odova najverojatno ka del pe. Во однос, само секунда, само, Ari, izvini. Pa te koristinav me da i šansa, ake dži kote o Miki avela, te selaminkerav hem te zdravinav sa amare dikhutnen, dokolku, znači, na čitingjum lengere komentari. Veke postojnena nekobor. Veke postojnena nekobor izdajme lila. Ko nekobor tomija. Adava šaj li ko romane da te, ili ki adaja čip koja so šaj te haljova? Akava i tali francusko čip, akava, pardon, ki špansko čip, i tali but bari, trebela mange but baro vreme, jekh mo amal tari Španija, o Ramče, džane Ramče Sejfula, mo amal. Ov probingja te kerel jekh prevod, akava i talo lil taro Lisardo Džano Montes. Akate ništo napamet nane kerdo lafi. Akate tale sa pišimo kerdo, izrabotime naučna lafija, naučna teze bašo poteklo e Romengoro. Znači, a lil kova so nane baš, Miki, amen, me džanava deka me sijum ti prvo adresa, tu džanea isto deka me sijum ti prvo adresa, promovirinel pe o lil ili bilo sar, tu džanea, nane problemi, adava me sigurno sijum deka ka promovirinel o lil, dokolku, znači, ko ka avel, neli, dži ko adava te promovirinel pe nešto, me sijum akate, tu adava džanea, mo amal sian. Hem ka šuna sigurno tutar, znači, ko ka ovel, neli, zaključno o već, koga ka izdajnel pe ko književnost, te štempuinel pe, te vakerava akana ko poveke to okola. Jekh apel isi ma, ako šaj te prevedinel pe adava ki, dži tute, ako šaj te prevedinel pe ki adaja čhib koja so razuminela, neli, ipak i tano. O teksti tale mange kerde ki makedonsko, ki naško bešava ki makedonski, naško tale bašo prevod. Makedonsko šaj nekako te snađinama me barem. A verujnava i javera da. Ako pišingjum le ki romani čhib, ki čhib romani koja so me pendžarava la, mislinava deka 5% taro Roma ka haljoven so pišinava andre. Znači, dobro. Mora ki makedonski. To i mange sasto, mange na ačhilo ništo vaver, nego te zahvalinava prepti, Miki, ko tro konstruktivno hem interesno tema, mora kova da te vakerav, deka interesno te šune i javer, na adava klasika, nego i javer da izlaganje. Uvek i tano, sar so vakergjum, barvalipa amaro romano, te šuna taro poveke to strane, me ka potrudinava poviše manušen te kerav lenca programa, kova kerela pe lafi tari romani istorija, te šuna taro poveke strane, i pana jekh puti ka napomenav so već navedingjum deka sekoj jekh individualno trebela te arakhel peske korkori najadekvatno, naj nekako ki istina lepimo, te vakerav, izlaganje i prema adaleste te orientirinel pe. Ili pa neka istražinel. Da, mora te dikha deka dosta sine dikha sine agjaar, nego treba te pharava amare horizonte po bubreste. Dikha levo na desno da si. Tridimenzionalno te dikha više, trodimenzionalno. 3D, 3D. A preku hologram. Miki, te ove mange sasto, amen ka dikha amen, mislinava pale isi amen pana jekh interesno emisija, kova so ka dža ko hobi, akana o datum na džanava tačno, A vakerijan treti. Vakerijan treti. Ajde, pomožin. Treti, ko ofto sati mislinava sine, kote so ka ovel amen interesno tema. Znači, ka otkrina jekh interesno hobi, sporti. Znači, hobi, me dikhutne džanena deka me uvek orientirinav ma ko sa o teme, znači sport, literatura, politika, religija, muzika, taro sa po nešto, aki jekh taro sport ili te vakera taro hobi Muhadžereskere tano mače, koj džanela le popaše, znači ov i tano manuš kova so beršencar uživinela ko adava mače te lovino, pa amen ka kera poopšteno akatare lafi, znači treti, agjaar sine, 3. januar, ko 8 sati, ka oven akate pridružinen pe leske leskere amala, kola so beršencar već isi len pojma taro, me korkori na džanava mače, nikad na sine ma, znači, adava interesi, da, ajde ka vakerava agjaar, da mače te dža te lovinen, te džanava akana sar razlikujnela pe mače, sa akava, ka povikujnav sarinen, treti, ko 8 sati, znači, o Muhadžeri ka ovel ate pe amalencar, poveketo ka oven, kola so ka objasninen amenge ko sveto e mačengoro da, sar adava funkcionirinela. Kola tane o mogućnostija te zirkina hari ko tumare hobija. Dobro, tu sar so vakerena akava nane to samo hobi bašo mače, nego tu sine tut ideja, slobodno šaj te vakere ideja deka isi tut ideja te kere lafi bašo guskajra, bašo but golubajra, bašo but javera bukja. Da, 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 pa dešava dosta, ama akala tane sa manuša kola so beršenca. Sar tu, Miki, akana, so isi tut te vakera tro hobi tano mačenge, isi amen amare, ki amare romani populacija, ili pak i Šutka akana, ajde, ka vakera, ki Šutka tu džanea, isi amen golubajra, isi amen bilbildžije kola so arakhena, isi amen, so isi amen panda, isi amen guskajra kola so bavinena pe guskencar, isi amen golubdžije kola so celo po životo nakhade golubija. Me čudisaljum keda šungjum 700, 800, 1000 evra platinena jekhe golubeske. Ako me vakergjum, me džanav deka adava sine čače nasvalipe, me džanav mo bučeti rahmetlija, ov avela sine često ko papu e Kucoske, sekogaš lela sine golubi kola so koština sine po 400, 500, 600 marki. Veruj, em anena len, transportirinena len, platinena, znači, pa adava i tano, znači, mora nešto te ovel, kova so amen na džanaja. I te šuna, adaleske dava adava šajipa, znači, poopšteno te šuna, soj adava nešto so amen na džanaja. Znači, adaleske ko poveketo serijalija ka kera asavko nešto. Ajde, ajde, ma te našava i tema. Ma te našava i tema. Zaključno, to e mange pana jekh sasto, so sian sine, znači, mo gosti, amen ka dikha amen panda ko javera da prilike, ko javera teme, soske džanava deka kompetentno sian, tuke te familijake sa najšukar, ako na šunaja amen akala dive, mangava tuke jekh šukar prazniko, me nadinava ma deka tu, verujnava deka tu slavinea Nova godina, dokolku na, na? A, dobro, okej. Dik, slavinava. Nae o lafi slavibe, nego tani tradicija te kheda amen familijarno khere. Pa ma buš akana, akava berš na, zbog i korona, zbog akava ačhava khere. Ka javina ma tuke me ki akaja tema, dali mangea te astare than i tradicija li trebela te čhiva ili religija po angle, akana ko Dik, odova tano but grozno pučibe, soske nae te sopadinol pe religijaja. I tradicija, amen so, na, na, na. Šun akana, amen isi amen sar Roma, isi amen vrednosti. O vrednosti amare tani isto, amari tradicija. A ka mešina i koja i tema pošukar, ma te Ne, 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 ne. Isto. Ka kerav te privatno akatare lafi, me džanava sar tu misline otprilike, i adaleske ka dikha, pa šaj te ovel da nešto asavki kombinacija kote so ka kera tari Nova godina da lafi. Dobro, sigurno, i Nova godina, zavisno ako čhive elka, khere lampionja, khere ko mereč, odova i tano religiozno tradicija. Soske tano adava agjaar sar, soj koj angja adava Nova godina, soske ukrasina Nova godina, soske amen čhivaja lake ukrasija, soj tano značaj, sa akava ka dikha, znači, dali ka šaj te uspina te kera asavki jekh emisija. Tuke, Miki, pana jekh puti ov sasto, mo phral, so tu sian sine avdive so berargjan akaja emisija, sine dosta konstruktivno, tuke te familijake sa najšukar, pana jekh puti ov sasto so sian sine. Ov sasto tuke da. Ov sasto tuke da, em but pozdrav te dedačenge, e tu isto bičha but bare selamija tumarenge amendar. Ov sasto, ov sasto. Pa kana dikhutne, akaja sine pana jekh emisija, me mislinava deka konstruktivna emisija sine. Znači, akate kola tane našavde plemija, 10 našavde plemija taro Jahudije, ake, prema ki teza sar so šungjem, I asavke da mogućnosti ili pa misli isi, asavke da gledište isi, deka postojnela asavko mogućnost, deka amen potekninaja taro jekh adale našavde plemendar, kola so oni so način o jahudije, znači potekninaja lendar, isi asavko da misliba, me bi povikujnava sarine tumen, akava te reflektirinen pana jekh puti upra tumende, te inhalirinen akaja programa, dikhen preku Roma Integracion Oberhausen ko YouTube, prevode, i odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, pana jekh puti te dikhen i programa, adate, već ko samo početak, sikava jekh tikno dokumentarno filmi, kova so o mo gosti, o Muhadžeri, adava pripremingja le. Taka da, ka ovel tumen adava mogućnost, znači, i taro akaja strana te dikhen, taro akaja perspektiva te šunen nešto, pa tumen individualno, sar poveke te puti već avdive so najavingjum, trebela korkori tumenge te arakhen o pravilno so tumen smatrinena deka tumenge adava najadekvatno, najpaše ki istina. Tumenge mangava sa najšukare, amen ka dikha amen akala dive pale javere programaja, mange na ačhola ništa javer, nego te zahvalinava pojedinačno tumenge, sekoj pojedinačno ko jekh šuže komentajra, izvininava pana jekh puti okolenge kola so na čitingjum o komentajra, ka dikha adava ko javer prilike te opravdina. Jekh šukar rakj tumenge, hem oven saste so sien sine, znači, amenca, ačhen mange Devlea, o Allah inšallah neka arakhel tumen tari akaja pandemija, te oven amenge saste veste, oven saste pana jekh puti so sien sine amenca.